Mae o reit galad, ond mae jyst yn ffantastig o'r rwt, ne? Mae jyst yn lyflu, cos mae llefydd ydy rwy'n yn mynd fel arfer, ydy. Mae'r rwt yn wedig efo'r tywydd heddi. It's a bit of a lung buster. Bydd a dim bach o cysgod a bob dim, ond bydd nhw'n mwynhau. Foreigners, Sian o Hebog, Martin Cliff, gyda ni un o ddau o Wildcards, gyda ni Owain, gyda ni Sean Hughes o Eryri, a gyda ni Llŷr Williams o Llŷr Striders. It's one of the best half marathons I've done. It's very scenic. Big round of applause to Gethin. Spot on. Sy'n oedd hwnna Gethin? Sy'n oedd? Gwaith y ffynol, Sdim mwynhau? Do, rili, mae gwrs licio, rili da, diolch. Ray Clark from Wallace. Fantastic, da iawn. Well done, Chris. And such an inspirational runner. Da iawn, chdi, Sian. Big round of applause. Drop the hammer! Yes, that's what we're here for. Yes! Brilliant, James. Down, Emyr.